Tirpra hasteni jotoni sai sakham kotor jibi sakham nogo mohini Debbarma no bemar nairmani yagulo sakham nainai doctor mohini Debbarma ni bemar romui maya angai mohini Debbarma ni mokol ni mukti yoru mohini Debbarma belai wana jakha mokol ni mukti yormani yagulo mohini Debbarma ni ma phakrei bini yong songsi uisa rijamani tirpar hasteni phataro bemar naijakna bagoi mohini Debbarma ni rang puisa korei ngai tongmani jorao tipra mothani white president atomsa mutai rok haikhai chubawi mohini Debbarma ni bemar no phatar hasteo nairnan bagoi chubai mabai mohini Debbarma te mohini Debbarma no uisarnai bini yongsongni mokol hayakaba brokni family wo belaina munimung hayakaba suba mungmanui tongthoklai tongkha tabok mohini Debbarma ni sakham baira phatar hasteo naijagoi sakham hamnani bagoi lokurokno surinani hayakaba kaitoni thani duainani bagoi lokurokno kobokjao belaina omahai samung kaham nugui Ronel hayakaba white tipra mothani president no hambai te hamari bobo taibo manui tongtong nei nukhungni bukhakti saklai jakha wakhinogor simna tokmakari amchaini o mohini Debbarma hamui phaiteng nei norok nung angbo lokorokbo kaitoni thani suri jadi nei kobokmo narakjao naitok di soyakarei di report Jorani News. Jibi tang pore tunarong ko riput mayata borok bairit lang di or sum kaham tikmen khaimi ya ancho gai doktor busung ka tulang di mana ne kai to phon saka sung ba su ya doktor mo sawi doktor o phon khai ro jakha tang ko buma bu phase kri nang no kosto khai tongo ka anya pe nya no tongo sa kai no tulang na puro anu sa hodi Talangna puro ni doktor pesaka, pokoknya kayak popana orang biti sari tondi, ni biti roh kambar, kayak abu banyak sung boton ka, nggak tompan hamia, kayak bontak tam kanya ni. Abu kau jangan nuk pay bapa herok matong ka. Bini sorry sayang tongo, thanai man rogo thanai mas rogo jibio soidin tonge hika. Inke doctor naijeng mani kuno report rok kuno tiklemi atomong kha inke doctor bono sapo phatar lang thani phatar treatment ni bagi inke bini mungkha mohini Debbarma bini ma pha mo bu pha bukri inke bo bini kaki song tongo bini kaki song ba inke uno tini sipai sini leader rok sini TW ni president tongo bono nangju Sagorika Debbarma the TW ni leaders YTF ni bangoti ni president tongo because Debbarma borok sakleman ni bagai tino sarik jorao phai bono naifika tai doctor rok naijana bai kisamisa chuba phaika tai bini je phaini salo bhataro thana bagai treatment ni bagai sing MDC hapang nang hoite jasak mansuk sajjo khainai ni bono kogrik langka Bini bemarok tamo bemarok. Amono rommaya doctor rok rommaya angke kun saimya ta borok phataro thangi treatment khaisa saimangla tobo ta kise kok saka Apollo hospital jehetu taw kherengbar building jak oro waisi phunugi naithung huni bono saka boro phunugi nai korigin bisi te hamba